De 26 Mee huet de Service Jeunesse en neit Lokal ageweit. Mir goufen invitéiert an dofir si mir eis dat ukucke gaangen. Wat bitt den neie Lokal? Den neie Lokal bitt verschidden Aktivitéiten un. Mir hunn verschidden Aktivitéiten, déi wärend de Schoulvakanzen hei stattfannen. Dat heescht, wärend all Schoulvakanzen organiséiere mir Aktivitéiten, Workshops mat de Jugendlecher vun 12 bis 17 Joer an déi probéiere mer esou vill wéi méiglech heibannen ze maachen. Mir hunn och fix Atelieren. Mir hunn zum Beispill de Projet PATE, Petit Atelier Théâtre Esch, wou mer mat enger Grupp vu Jugendlecher eemol bis zweemol oder dräimol d'Woch Theater hunn hei am Lokal. A mir bereeden am Fong e groussen Theaterstéck, deen de siwenten an aachte Juli am Escher Theater stattfënnt. Soss proposéiere mir aner Workshops, déi dann während eng, eemol de Mount oder zweemol de Mount just stattfannen an do variéiert et wierklech. Wéi laang bass du schonn am Service Jeunesse aktiv? Also ech sinn am Service Jeunesse säit déck laangem u sech. Also ech war selwer als Jonken ëmmer dobäi an elo säit dësem Joer sinn ech halt als Animateur. Dat heescht ech war wierklech vu mengen 12 Joer un bis halt elo. U wat denks du wanns du Service Jeunesse héiers? Et ass en Zesummenhang vun Jonker déi sech treffen an all Vakanz an Aktivitéiten zesumme maachen a sech kenneléieren an doduercher Frëndschaften, jo, sech bilden. An dat ass den Zweck vum Service Jeunesse, dass si sech trauen aus hirem Komfortzone erauszegoen, Leit kennenzeléieren an och mat hinnen eppes zesummen ze maachen, wat hire Point commun sinn, wat se gären hunn oder net gären, an Lienen ze maachen. U wat denks du, wann s du Service Jeunesse héiers? Also wat mer elo direkt duerch de Kapp geet ass Spaass, nei Kollegen, nei Frëndschaften, eben ganz vill gratis Aktivitéiten an eben un Vakanz, Summer an ëmmer flott Momenter zesummen.